Aku sih nyebut ini ayam kecap saus pedas manis. Ya, karena bikinnya dari bahan-bahan itu, ada kecap, saus, pedas, manis, pokoknya jadi satu lah. Dan ini pun cara bikinnya gampang banget. Pokoknya bagi kalian yang nggak bisa masak atau kurang bisa masak, pasti bisa deh. Ini aja aku bikinnya kayak nggak lagi masak, tapi kayak lagi main-main aja. Oke, jadi ini nanti hasilnya.